Pakai tabung no, tabung bising habkan na. Girja sini, girja habkan na tabuk. Jatuh punggaham tabuk kayak horsiko. Mukterji thalia horona kisah video makaimani tak saita sebaji tengko mukterji thalia sisai tangka tagang pungai tamkai tinito sande girja thangmarang norno phangani di pungai gato pungai norwe malanyai tak horsiko saita sebaji tengko Togrongni khorong khana nuro ngai malai sinai robai tukui musik bai drop tinikai mukteri thalia kisa ngai siri pusakhang tini sokya rogono sokya puchai wakno roksubaika binaro mai hamerong habakya mai hamerong habai tabuk tukui musik bai drta wakno roksubai tabuk kang srapcha rest khagena rest khama pore norno tinto girja mai techa bai girja thana kisa sande tinto dimangre mai techa bai yang girja thana ang sabja res khagena res khama pore malai norobai tabukang girja thang tongo chocolate korsa samane han dugane tagang girja thanai girja sogai no phungai ni tagang girja thang mi thang tongo uskoti tlanglia uskoti thogrok paibala kisa sa him thana ba narok nango sangkai tabuk ini saranya tagang girja malai sinyor bai naji pakai tabung no tabuk bising habkana girja sini girja habkana tabuk tabung no girja ni thangai hajarop girja ni haye kolom sukane kamjilo khulubai pentola tangmani srapcha res khagena res khama pore nor ko malanya biang thang nongo phungnai nadi srapcha ang robogana res khagena ta tabung no tukui musik bai drop tukui iko srapcha res khajongmani khana kisi ko sarikni kam khaibai keta wakno ruksubaikya wagada rubaikya tini tabuk ang kisa han dugani mani rokna hagana mani kring thonga tabuk sariko nadi ang nongno tabuk ang dugani mani naman phungnai homono ani dugani mani ang namani lefanga namani eko chifrok bom bisingo mani rok tongta mani bag thaisa anga chip ani 2 packet naka noodles rok na bai mani norok bai nogo malai sinai nai nogo thangai mangkhana ang sarigo dugano mani nya hamani nokni video khai khaiye ko tamninga ang girja thangtangmani taksi sok pai mai khopsa cha torok ang tabuk norongno je mani tumani morok phunungnai kisa naidi ang tawagan dugani mani tawak sarigo tam tu kha dugano to norok no khana bag bising kubungma tapna ang tamno kaisa phungnai ja naidi ang tamno nan dugan mani phungnai to norok nugui mangkhana amkhani scooty nok bisingo dawang tini ang tamto khana de ko mokolok tu ang tini chocolate mo gota strawberry okay mo to khani mane tin chocolate dok to bai mani kai megi kha komung tong kha chocolate dog lollipop tinyang ni ko phiri manjang nai mane ro tu kha
แกกรอกลงมาOkay, mayroong borsta. Mia tumani mayroong togrok ikaw. Okay. Noodles rock. Noodles tumani. Saban na tuka. Kekok. Hamsung tuka tadi ni mana? Biskuit dua tuka. Biskuit dua tuka. Makanan norok hang tini sarigo tam-tam mani tuka. যদি নরক ভিডিও সাবস্ক্রাইব লাইক শেয়ার কমেন্ট সাবস্ক্রাইব করে তাই যে সাবস্ক্রাইব খাইছে গিয়া কিসা খাইরে দে হাংতিনি ফুংनि सिमि सारि जरा ताम फैगोन मते फुनुका दिनतो सानडे गिर्जायाव थांबाय ताम फैगोन नायतों दान भिडिओ जायाखै जे साबस्क्राइब खाइजे खाइरे दे हामबाय जतन आं भिडिओ पाखलान हायतों तसे नेक्स्ट भिडिओ कसा भिडिओ मालायसिना हामबाय जतन